Namhlanje ke bafundi sizozama ukubhala i-equation yethu kwi-slope intercept form xa sinikwe ii-point ezimbini. Kulo mzekelo sinikwe i-point engu--1 is to 6 ne-point engu-5 is to -4. Masijonge i-Cartesian plane yethu, sijonge uba zindawoni kanye kanye ezi point zethu, u--1 is to 6 no-5 is to -4. Siqala ngo--1 is to 6. U-1 siyamazi uba kule ndawo, u-6 sohamba ke sithi 1 2 3 4 5 6, nantso ke i-point engu--1 is to 6. Masiye kwi-point ke engu-1 -4, siye ku-1, engu-5 no-4. Masiye ku-5, 1 2 3 4 5. Masehle ke kayi-4, 1 2 3 4, nantso ke i-point yethu, 5 is to -4. Xa sizoba umgca ke sidibanise ezi point zethu zimbini, iyavela igraph yethu uba kumele uba injani. Nantso ke, ibona, nantso ke idibana ke nezo point zethu zimbini lo mgca wethu. Kodwa uthini umbuzo? Ufuna i-equation ibe kwi-slope intercept form. So into efunekayo ngoku yintoni? Si-slope ne-y intercept. Khumbula, i-slope intercept form sesi sithi y is equal to mx plus b, apho u-m umele i-slope esi sisifunayo, u-b amele ntoni? I-y intercept nazo sizifunayo. Khumbula ke i-slope uba sibalwa njani. I-slope kukutshintsha kuka-y ukwahlulahlule ngokutshintsha kuka-x. Sizothi ke ngoku m is equal to, kanye u-m ulingana, u-m ulingana nokutshintsha kuka-y ukwahlulahlule ngokutshintsha kuka-x, tshintsha kuka-y ukwahlulahlule ngokutshintsha kuka-x. Masiye ke sijonge kuba sisibala njani i-slope. Kanye ukutshintsha kuka-y siyazi ukuba ngu-y2 minus u-y1, ukutshintsha kuka-x ngu-x2 minus u-x1. Ukutshintsha kuka-y ke sithi ngu-change in y, utshintsha kuka-x sithi ngu-change in x. So thatha ke i-point yokuqala, siye singathatha point kwezi point zethu zimbini, enye siyenze i-point yokuqala, enye siyenze i-point yesibini. -1 is to 6, nankuya siyambona uba undawoni, ku-6 phaa. Kubekho u-5 no-4, sokwehla ke siye phaa ku-4, nangu-4 kule point yethu siyisibini, kule point yethu yesibini. Singatsho ke sithi u-y2 wethu ngu-4, sithi -4 minus u-y1 ongu-6 iba ngu-4 minus 6. Nanku u-y2 ngu-4, u-y1 abe ngu-6. Sohlulahlule ke mfundi, kodwa siyamazi u-4 minus 6 ngubani? Ngu-10, ngu-10. -4 minus 6, u-change in y ke singatsho uba ngulaa mgama usuka phaa ku-6 uyotsho phaa ku-4. Khumbula ke uba sizokuhlulahlula ngubani? Ngokutshintsha kukabani? Kuka-x. Ngaku-x nanku, kuba u-y2 sithe ngu-4, u-x2 izoba ngubani yena? Izoba ngu-5. U-x1 atsho abe ngu-1. U-change in x iyafana uba ngulaa mgama osuka phaa ku-1 uyotsho kubani? Ku-5. Umgama ungakanani ke lowo? Umgama olingana no-6. Sotsho ke ngoku sithi 5 x2 ongu-5 minus u-1. U-1, khumbula, ngubani? Ngu-x1. Itsho ibe ngu-6 ke mfundi. 5 minus minus 1 ngubani? Ngu-6. Negative 10 simahlule-hlule ngo-6, kuzophuma bani? Kuzophuma u-negative 5 over 3, kuba siyazi uba unumber enegative uyidividisha ngopositive kuphuma etheni? Enegative. Sibhale ke equation yethu. Equation yethu ke ngomfundi izoba ngu-y is equal to negative 5 over 3x plus b. Into eshotayo ngubani ngoku? Ngu-b. U-b besithe yintoni kanene? Besithe zii-y intercept, apho kungquzulana khona igraph yethu ne-y axis. Singamfumana njani u-b kanene? Senze ke njengoba besenzile kwiividiyo ezizigqithileyo. Siye sathatha iipoint esiyinikiweyo. Kulona umzekelo sinikwe iipoint eziyi-2. Loo nto ithetha ukuthi singathatha noba yeyiphi ipoint siyifake apha kule equation yethu, sizotsho sifumane u-b. Uba sithathe ipoint leyo yokuqala ke, sizothi 6 is equal to negative 5 over 3, simphindaphinde ngo-negative 1 plus u-b. Izotsho ibe ngubani ke ngoku lowo? Negative 5 over 3 multiply by negative 1 ngubani? 5 over 3. Itsho equation yethu ibe ngu-6 is equal to 5 over 3 plus u-b. Into esiyifunayo ngubani? U-b. Loo nto ithetha ukuthi sizosusa u-negative 5, u-5 over 3 macala ukuze u-b azoshiyeka yedwa. Xa sisusa u-5 over 3 ngasekhohlo koshiyeka bani? Kuba ngu-6 minus u-5 over 3. 6 minus u-5 over 3 ulingana nabani? No-18 over 3 minus 5 over 3, 8 over 3, 18 over 3. Khumbula isengu-6, akho kwanto esiyitshintshileyo apha. Loo nto sizoshiyeka nabani ke ngoku? Sizoshiyeka nabani? 18 minus 5 ngubani? Ngu-13. Sizoshiyeka ngo-13 over 3 is equal to u-b wethu. Siyifumene ke ngoku umfundi u-b, sasifumana islope. Loo nto ithetha ukuthi singayibhala equation yethu kwi-slope intercept form, sithi y is equal to negative 5 over 3x plus u-13 over 3 oyintoni? 13 over 3 oyintoni? Oyi-y intercept mfundi. Ndiyathemba uba umfumene ngokulungileyo lo mbuzo bendiwubuza. 13 over 3 umfundi unobuphaa, 13 over 3 unobuphaa, ungamcofa ekhadtyuleyitheni umjonge uba ngubani i-13 over 3, phaa ngaphantsi ko-6. Ndiyathemba mfundi uyayiqwalasela into ebesenze ngayo apha. Funeka into efuneka wayenza kuqala ufumane islope. Ufumana kwakho islope, uthathe noba yeyiphi ipoint uyifake kwi-equation leyo unayo, ukhangele u-b. Xa ubona umbuzo onje, xa unikwe iipoint ezimbini islope ungasinikwanga, kuba into esiyifunayo kwi-slope intercept form yintoni? Sislope nantoni? Ne-y axis. Nantso ke i-equation yethu ikwi-slope intercept form. Ndiyathemba ikhona into oyizuzileyo mfundi. Benosuku.